Okay, sir. Ma'am, baka may plano kayo. Okay, this is Waray TV. Please subscribe. Boracay, Philippines.